Mona Malawi nonse konse kumene mwatsegula radio nthawi ino kuchokera ku studio Azinayi Corporation. Ndabweranso ndi evangelist Yankho Malizani kupitiriza pamutu wokuti midnight is coming. Pakati pa usikupo pali nkudza. Kodi inu mwakonzeka? Cholinga cha programu ikumbukirani sikuopsezana kuti inu muziopa kapena mukhale ndi mantha za zimene zikuchitika. Nkhani ndionena kuti inu ndine tikumbusane za chifuniro cha Mulungu maka m'masiku osirizawa. Dzina langa ndi John Mulimbika. Bwanje evangelist Yankho Malizani apitirize omwe adalekeza paja. Matthew chapter 25 verse 1 mpaka na 13. Pomwepo ufumu wakumwamba udzafanizidwa ndi anamwali 10 amene anatenga nyali zawo natuluka kukakumana naye mkwati. Ndipo asanu a iwo anali opusa ndi asanu anali ochenjera. Pakuti opusawo mmene anatenga nyali zawo sanadzitengerenso mafuta, koma anzeruwo anatenga mafuta msupa zawo pamodzi ndi nyali zawo. Ndipo pamene mkwati anachedwa onsewo anaodzera nagona tulo. Koma pakati pa usiku panali kufuula, onani mkwati, tulukani kukakumana naye. Pomwepo anauka anamwali onse amenewo nakonza nyali zawo. Ndipo opusa anati kwa ochenjera, tipatseniko ena amafuta anu chifukwa nyali zathu zili mkuzima. Koma ochenjera anayankha nati, kapena sangakwanire ife ndi inu, koma makamaka mukani kwa ogulitsa malonda mukadzigulire inu nokha. Ndipo pamene iwo anali kumuka kukagula, mkwati anafika. Ndipo okonzekawo analowa naye pamodzi mu ukwati, ndipo anatseka pa khomo. Koma pambuyo pake anadzanso anamwali enawo nati, Mbuye, Mbuye, mutitsegulire ife. Koma iye anayankha nati, indetu ndinena kwa inu, sindikudziwani. Chifukwa chake dikirani, pakuti simudziwa tsiku lake kapena nthawi yake. Pa verse 2 ndi verse 3 mpamene takhalapo kwambiri, chifukwa akutuza kuti ochenjera adatenga nyali zawo komanso adatenga nsupa za mafuta awo. Ndidapeza kuti nyalizi ndi mawu a Mulungu, mafuta ndi Mzimu Oyera. Ndi ulendo umene tikuyendawo ndi ulendo kakuma ndi mkwati Yesu Khristu, ndipo Yesu Khristu ali mkudzali. Ndi tikupeza kuti tikuyenda kutenga ife mafuta nkumayenda mu ulendowu, chifukwa popanda mafuta nyali siziyaka, kupanda mafuta ulendo uvuta, kupanda Mzimu Oyera moyo wakupembedza okhala osokonekera okhala moyo wovuta. Ndi mu tsiku la lero tikufuna tione kuti munthu amene walapa machimo ake, munthu amene wapanga chisankho chakubatizidwa, munthu amene Mulungu akumwamba walumikizana naye, chizindikiro choti walandira Mzimu Oyera ndi chani? Machitidwe chapter 2 verse 1 mpaka na 6 titsetsereka ndi Machitidwe chapter 2 yenseyo. Ndikuwerenga verse 1. Ndipo pakufika tsiku la Pentekosto anali onse pamodzi pa malo amodzi. Ndipo mwadzidzidzi anamveka mawu ochokera kumwamba ngati mkokomo wa mphepo yolimba, nadzadza nyumba yonse imene anali nkukhalamo. Ndipo anaonekera kwa iwo malilime ogawanikana onga amoto, ndipo unakhala pa iwo onse wayekha. Ndipo anadzadzidwa onse ndi Mzimu Oyera, nayamba kulankhula ndi malilime ena monga Mzimu anawalankhulitsa. Koma anali mu Yerusalemu okhalako Ayuda, amuna opembedza ochokera ku mtundu uliwonse pansi pa thambo. Koma pochitika mawu awa, unyinji wa anthu unasonkhana nusokonezedwa, popeza yense anawamva ali kulankhula mchilankhulidwe chake cha iye yekha. Bwenzi, tsiku la Pentekosto sindikamba kwambiri za mawu a Pentekosto, koma tikamba za chizindikiro choti munthu alandira mphamvu ya Mzimu Oyera. Ili lidali tsiku la Pentekosto pamene ophunzira adakhala malo amodzi nakhala mtima umodzi. Chifukwa Yesu adawuza kuti musachoke mu chapter 1 verse 8, musachoke kufikira mutalandira mphamvu ya Mzimu Oyera, ndiwo mudzakhala mboni zanga kuyambira mu Yerusalemu, Yudeya ndi Samariya yense. Ndi ophunzira wadamva mawu a Yesu nakhala pamodzi mchipinda chapamwamba, adali nkukangalika kupemphera nalindira pa Mzimu Oyera. Ndi mu verse 1 akunena kuti anthuwa anakhala malo amodzi, koma lomusangasa Bible la Chingerezi, chifukwa maona kuti anakhala malo amodzi mchingezi analemba kuti they had one accord, kapena kuti adala mtima umodzi, anali ndi cholinga chimodzi kulindira
pa Mzimu Oyera, kufikira amene akufotokoza kuti malilime onga amoto adagwa pa wina aliyense amadali mchipindachi. Malo oyambirira m'buku lopatulika kuti mawu onena kuti malilime amveke ndi mawu amene akunena kuti mu verse 3 ndipo anaonekera kwa iwo malilime ogawanikana. Ukatenga Bible la Chingerezi King James Version, mawu akunena kuti malilime adagwiritsa mchingerezi kuti tongue. Ndi King James Version yomwe New King James Version adagwiritsa ntchito monena kuti language. Ukatenganso buku la Good News adagwiritsa ntchito monena kuti language. Ndi pa tsiku la Pentecost afotokoza apani mena kuti adagwa malilime kwa wina aliyense, chidagwa chilankhulo kwa wina aliyense mu njira ina omawamveke bwino. Ndino mmene chidachitika isi pa verse 4 akufotokoza kuti ndipo anadzadzidwa onse ndi Mzimu Oyera nayamba kulankhula ndi malilime ena monga Mzimu anawalankhulitsa. Akuti Mzimu adafika pa wina aliyense adali mchipindachi ndi Mzimu Oyera adawalankhulitsa zilankhulo zosiyanasiyana. Upagwira memo m'bale wanga ndifotokoza zakuya chifukwa choti pakati pa usiku pali mkudza, zofunika nkhani imveke bwino. Ndi pa tsiku la Pentekosto mu verse 5 ndi 6 akufotokoza kuti kudabwera anthu osiyanasiyana amalankhulidwe osiyanasiyana. Akuti koma anali mu Yerusalemu okhalako Ayuda amuna opembedza ochokera ku mtundu uliwonse pansi pa thambo. Koma mawu a Mulungu ngosangalatsa ko basi. Akuti kudadza ku Yerusalemu anthu a mitundu yosiyanasiyana adadza ku Yerusalemu. Ndino anthuwa adamva Aheberi amadali kumeneko, ophunzira ka Yesu ndi Aheberi okhaokha adawamva anthuwa akulankhula mu Chiheberi. Komano anthu onse amadadza apa ankamva aliyense mu chilankhulo chake. Verse 6 akunena kuti koma pochitika mawu awa unyinji wa anthu unasonkhana nusokonezedwa popeza yense anawamva ali kulankhula mchilankhulidwe chake cha iye yekha. Mitundu yonse ya anthu idadza pa tsiku la Pentekoste. Ophunzira ka Yesu adali nkukangalika nkupemphera nakhala mtima umodzi. Ndi mmene amapemphera kuti kudagwa malilime onga amoto pa wina aliyense payekha ndi adadzadzidwa ndi Mzimu Oyera. Ndi anthu ena amadabwera kumwambo wa tsiku la Pentekoste ili amene afotokoza kuti ndi mitundu yosiyanasiyana pa dziko lapansi amalankhulidwe osiyanasiyana ndi owerenga kumunsi komwe anachokera anthuwa. Akuti iwowo ankamva anthu aja akulankhula mu zilankhulo zawo. Malawi zanga umvetse zinthu zifoti pakati pa usiku pali mkudza ndi nkhani imeneyi. Chikuchitika panchonena kuti Aheberi asonkhana akupemphera mu chilankhulo chawo iwowo mmene amapemphera nthawi zonse. Ine pano ndikulalikira kugwiritsa ntchito chichewa ndi ndikhale ndikupemphera mu chichewa changacho mmene ndikulankhuliramo. Ndakufotokoza kuti anthu onse amadadza pa tsikuli aliyense amamva mawu achichewaja. Mawu achiheberi amamva no mu chilankhulo chake chosiyanasiyana. Tiyelekeze mmene ndikulankhula chonchi mweneyo ndigwiritse ntchito mwana kuti ndikupemphera ndi ndikumuyamika Ambuye kuti Mulungu ndi wabwino. Mmene kuti Mulungu ndi wabwinoyo ndi kuti Ingerezi amva mu Chingerezi chake kuti God is good. Ndi kuti wina wachiyawo amva nenso mu chiyawo chake kuti Mulungu ndi wambone. Na Yesu wina wa mu chitumbuka amva mu chitumbuka chake chiuta ni muhemi amva. Na Yesu wa mu chilomwe amva sunaye mu chilomwe Mulungu waphama mawu ake okhaokhawo. Nenso wa mu chipitikizi amva Deush empo mawu omweomwewo okuti Mulungu ndi wabwino. Ndi zimene zinachitika mu tsiku ilili. Munthu angadziwe bwanji kulandira Mzimu Oyera? Chizindikiro chonse kuti munthu alandira Mzimu Oyera ndi chani kwenikweni? Tidaona kale kuti tingatani kuti ngalandira Mzimu Oyera mu phunziro limene lapita. Ndi m'bale wanga mu verse 7 ndi 8 mu chapter ichi akunena kuti ndipo anadabwa onse mmene anthu amalankhula zilankhulo zawo aliyense ndikumamva muchango chake. Malemba akufotokoza kuti mmene anamva izi ndipo anadabwa onse nazizwa nanena taonani awa onse akulankhula awasale a Galileya kodi? Ndi funso limenelo verse 8 ndakuti ndipo nanga ife timva bwanji yense mchilankhulidwe chathu chimene tinabadwa nacho. Haleluya. Anthu akudabwa kuti awa Galileya awa akupemphera mu chilankhulo chawo, koma zikutheka bwanji kuti ife aliyense akumva mu chilankhulo chimene adabadwa nacho? Zikutheka bwanji mtumbuka akumva? Zikutheka bwanji muyawo akumva? Zikutheka bwanji mlomwe akumva? Zikutheka bwanji mpwitikizi akumva pamene olankhulayo akulankhula mchichewa ndi nkhani yagona apo? Nditamva kuti no ku Yerusalemu anthu amadalipo ndi anthu a mitundu iti. Ndikuwerenga verse 9 mpaka na 12 akuti
Apati ndi Amedi ndi Elami ndi iwo akukhala m'Mesopotamiya, mu Yudeya ndiponso m'Kapadokiya, m'Ponto ndi mu Asia, m'Frugiya ndiponso m'Pamfuliya, mwa Igupto ndi mbali za Libiya, Africa ameneyo wa ku Kurene, ndi alendo ochokera ku Roma ndiwo Ayuda ndiponso opinduka, Akrete ndi Aarabu. Maarabu sinso anali kumeneko. Tiwamva iwo ali kulankhula m'malilime athu zazikulu za Mulungu. Haleluya. Anthu ochokera m'madera onse pa dziko lapansi anamva Aheberi akulankhula, koma muchilankhulo chawo iwo ndikumamva. Ndipo anadabwa onse, nathedwa nzeru, nanena wina ndi nzake kuti ichi nchiyani? Ndizitachitika izi tsopano. Petro adayimirira. Chifukwa chani adayimirira Petro? Mu verse 12 anthu adalankhula kuti ndipo anadabwa onse, nathedwa nzeru, nanena wina ndi mnzake kuti ichi nchiyani? Koma ena anawaseka nanena kuti akhuta vinyo walero awa. Anthu adaganiza kuti atumwi akhuta vinyo. Ndi Petro tsopano adayimirira. Munkumbukire Petro ndujadamukana Yesu katatu konse. Ali kubola milandu, Petro adamukana Yesu. Mukumbukire Petro ndujopupuluma uchi. Yesu akuyenda pamadzi, akuti mwini mbuye ndolo ndibwere pamadzipo. Yesu nkumuuza idza. Kenako Petro kuyamba kumira. Petro akenda ameneyoyo. Ndi pa tsiku ili Petro mene Mzimu adamudzaza, adayimirira tsopano ndi uthenga. Ndi Petro adalalikira kuwauza anthu onse adadza pa tsiku ili. Adayamba kuwauza nkhani ya Abrahamu, adauza nkhani ya kupachikidwa kwa Yesu, adauza nkhani ya Yoweli. Adalalikira ulaliki wa utali Petro. Adamaliza kulalikira mpamene ku verse 37 anthu adafunsa. Koma pamene adamva ichi analaswa mtima, nati tuka Petro ndi atumwi enawo, tidzachita chiyani muneno abale? Petro ndi adawayankha anthu. Koma Petro anati kwa iwo, lapani, batizidwani Yesu anu m'dzina la Yesu Khristu, kuloza ku chikhululukiro cha machimo anu, ndipo mudzalandira mphatso ya Mzimu Oyera. M'bale wanga, chizindikiro chimodzi kuti munthu alandira mphamvu ya Mzimu Oyera, walandira Mzimu Oyera, ndiko kuyima ndi uthenga ndikoza anthu chilungamo, kutchula tchimo ndi dzina lake. Petro mantha uja pamene Mzimu Oyera adadza kwa tsiku la Pentekoste, mantha adamuchokera. Petro populuma uja mene Mzimu adadza pa iye, kupuma kudatha, adalingalira mawu a Mulungu nawuza anthu chilungamo, sadachite mantha ayi. Adauza anthu chilungamo kunena kuti Yesu anamudamupha uja, tilalikira za iye. M'bale wanga, munthu akalandira Mzimu ya chizindikiro choyamba ndikulalikira uthenga mopanda mantha, kulalikira uthenga mopanda kusangalatsa munthu, kulalikira uthenga ucho tchimo ndi dzina lake. Ndikupasa chitsanzo cha munthu ina m'bale wanga. Machitidwe chapter 6 ndikuwerenga verse 8. Ndipo Stefano wodzala ndi chisomo ndi mphamvu anachita zozizwa ndi zizindikiro zazikulu mwa anthu. Koma anauka ena a iwo ochokera msunagoge wa Abiteli ndi Akurenayo ndi Alessandro, ndi mwa iwo aku Kilikiya ndi aku Asia, natsutsana ndi Stefano. Ndipo sanathe kuyira kanzeru ndi Mzimu amene analankhula naye. Pamenepo anafuna anthu akumpitira pansi ndi kuti, tinamumva iye ali kunenera Mose ndi Mulungu mawu amwano. Stefano Malemba akufotokoza kuti adali munthu odzazidwa ndi chisomo ndi mphamvu ya Mzimu Oyera. Stefano adali mwamuna wa Mzimu Oyera, ndi akuti anthu adatuluka kumpangira upoipa. M'bale wanga, ukadzagwira ntchito ya Mulungu nkumayenda moyera, zindikira kuti pamene pali kena kake. Ndikuti kupanga zomango asangalatsa anthu osazimene Mulungu akumwamba akutuma. Mbali inanso ndi imeneyoyo. Ku sekondari meti maphunziro ya Baibulo kudali thimu imodzi m'buku la Machitidwe a Atumwi yofotokozedwa kuti the power of the Holy Spirit is irresistible, kapena kuti mphamvu ya Mzimu Oyera wina sangatsutsane nayo ayi. Ndi Stefano adali mwamuna odzazidwa ndi Mzimu Oyera. Chapter 7 akumfotokoza somo Stefano kuyambira verse 51. Stefano adayimirira analalikira monga adachitanso naye Petro, ndi kumapeto kwa ulaliki wake adalankhula mawu awa. Verse 51, omakhosi ndi osadulidwa mtima ndi makutu inu, mukaniza Mzimu Oyera nthawi zonse monga anachita makolo anu, momwemo inu. Ndiye yani wa aneneri makolo anu sanamzunza, ndipo anawapha iwo amene anaonekeratu zakudza kwake kwa ulungamayo wa iye amene mwakhala tsopano akumpereka ndi akumupha. Inu amene munalandira chilamulo monga chidayikidwa ndi angelo ndipo simunachisunga. Stefano adayima ndi uthenga kuwauza alembi ndi Afarisi ndi Ayuda onse, adawuza kuti
mumakaniza Mzimu Oyera nthawi zonse inu anthu aumakhosi, anthu osadwidwa mtima ndi makutu inu. Alipo Ayuda auzimu lero amene akuphunzira mawu a Mulungu kuti dziko lifika kovuta ili, mupite malo akutali ndi town country living, koma anthu akumisa makosi koma zidalembedwa m'mabuku awo. Pali buku lina amene lidalembedwa ku dziko lapansi lotchedwa mkangano waku Great Controversy, zonse za COVID zikuchitika zidalembedwa, koma anthu akhala kuwerenga koma osafuna kuzitsatira ayo makhosi. Okaniza Mzimu Oyera, ozunza anthu olungama. Stefano adauza anthu tchimo lawo ndi dzina lake, chifukwa iye Mzimu adali mwa iye. Koma pakumva izi analaswa mtima nankukutira mano. Stefano anthu akuza anthu chilungamo, koma anthu adankukutira mano. Koma iye pokhala udzala ndi Mzimu Oyera anapenyetsetsa kumwamba naona ulemerero wa Mulungu ndi Yesu ali mkuyimirira pa dzanja lamanja la Mulungu, nati, taonani ndipenya mmwamba motseguka ndi Mwana wa Munthu ali kuyimirira pa dzanja lamanja la Mulungu. Koma anafuwula ndi mawu akulu, natseka m'makutu mwawo, namgumukira iye ndi mtima umodzi. Ndipo anamtaya kunja kwa mudzi namponya miyala, ndipo mbonizo zinayika zovala zawo pa mapazi a mnyamata dzina lake Saulo. Ndipo anamponya miyala Stefano ali kuyitana Ambuye ndi kunena, Ambuye Yesu, landirani mzimu wanga. Ndipo mmene anagwada pansi anafuwula ndi mawu akulu, Ambuye musawayikire iwo tchimo ili. Ndipo mmene adanena ichi anagona tulo. Haleluya. M'bale wanga, tukamba zokuti chizindikiro chonse munthu alandira Mzimu Oyera ndi chani? Petro adayimirira nalalikira uthenga wamphamvu kutchula tchimo ndi dzina lake mosasangalatsa munthu. Stefano adayimirira nawuza Ayuda tchimo lawo ndi dzina lake mosasangalatsa munthu. Kufikira nkhope yake idawala, kufikira Stefano adamuona Yesu ali kudzanja lamanja la Mulungu Atate. Koma anthu ogwidwa ndi ziwanda zitawadzadza ziwanda adankukutira mano Stefano, anena, tiphe ife amene basi tipha. Adamgenda Stefano ndi miyala. Saulo akadali pomwepo adamgenda ndi miyala Stefano. Kufikira Stefano adafuwula nanena kuti, Ambuye mwakhululukire, musawayikire chinthu ichi. Munthu amene Mzimu Oyera ali pa iye, ngakhale tchimo lawo lingakhale lotani adzakhululuka. Stefano adakhululukira anthu akumugenda, adapempha kwa Ambuye musawayikire anthu awo tchimo lawo. M'bale wanga, udzifunse moyo wako kuti Mzimu Oyera akuchita nawe. Chizindikiro china choti munthu Mzimu Oyera akuyenda naye ndi kukhululuka. Taona ziwiri: kulalikira mawu a Mulungu monga amene ali mosalambalala, kulankhula mawu a Mulungu, kutchula tchimo ndi dzina lake, komanso moyo wakhululuka amene Stefano akuonetsera. M'bale wanga, funso langa nali tsopano. Taona Machitidwe chapter 2 pa tsiku la Pentekoste kunena kuti Mzimu Oyera adadzadi, malilime onga amoto adagwa pa anthu nalankhula. Mafunso anga ndonena kuti kodi lero dziko lapansi malilime amenewa Satana wangwasiyasiya chifukwa zimene Mulungu ayika naye Satana amayikapo zinthu zake. Mulungu adakhazika banja pachiyambi mwamuna ndi mkazi, lero Satana akuti ayi amuna okhokhoza akhoza kukwatirana. Yehova adayika sabata lake tsiku namba 7, Satana akuti ayi koma tsiku loyamba. Ndinanga malilime Satana wangwasiyosa agwiragwira. Chapter 2 Machitidwe verse 3 ndikubwereza. Ndipo anaonekera kwa iwo malilime ogawanikana onga amoto, ndipo unakhala pa iwo onse wayeka. Ugwire mawu onena kuti kudagwa malilime onga amoto. Mu mbiri ya Baibulo, mu mbiri ya anthu okhulupirira, isanafika nthawi ya Machitidwe a Atumwi, pali malo amodzi amene moto udagwa kuchokera kumwamba. Ndiziti malo awiri. Eliya anthu afuna kukamugwira adatsitsa moto nuwanyeketsa anthu. Pa phiri la Karimeli Eliya adapemphera, moto udatsika nunyeketsa nsembe. Ndetamva mawu awa. Chivumbulutso chapter 13 verse 13 pali mawu awa. Ndipo chichita zizindikiro zazikulu kutinso chitsitse moto uchokere mmwamba nugwe pa dziko pamaso pa anthu. Haleluya. Mu chapter 13 Chivumbulutso verse 1 mpaka na 18 akambamudza zilombo ziwiri: chilombo chotuluka mnyanja, ulamuliro wa Rome wa chipembedzo. Usimva zimene Francis akumayankhula, utsate bwinobwino. Kuyambira verse 11 mpaka na 18 ulamuliro wa America. Uone mene atonda awiri apindana ndevu ku America, Trump ndi Biden. Uone zimene zikuchitika zake. Ndakufutukuza kuti ufumu wa America udzachita zizindikiro zazikulu kutinso utsitse moto kuchokera mmwamba. Akufutukuza kuti monga chilombo. Ndi nthawi iti America adatsitsa moto ngati umenewu, ofanizira ndi chapter 2 Machitidwe. Ndingokuzeka mbiri pang'ono. Mu 1906 ku mzinda wina wa Los Angeles ku America
ndipo ndi chidule cha lost angels, mwina ena samadziwa. Ndi kumene kudayamba nkhani yakulankhula zina zokhala ngati malilime. Ndi nthawi imene moto udagwa mu 1906 mu gulu lina la anthu opembedza. Kudagwa moto umene akufotokoza apa. Kudalankhulidwa zinthu zosiyanasiyana zokhala ngati zilankhulo, koma zosiyana ndi imene taphunzira pa chapter 2. Koma amene amalankhula zimenezi nkuti mu zaka za 400 BC kudali mkulu wina amene amangomutchula kuti pythonist, kapena kuti foti amachita kwambiri ndi za njoka. Adali sing'anga, opembedza, opendudza, ndi amapemphera kwa mulungu otchedwa Apolo. Akapempheramo kumapanga zake zombedza, ndi kumavina. Ndi adali ndi wansembe wake. Wansembeyi ndi amene amamva kuchokera kwa mulungu Apolo. Mulungu Apolo amamulankhula wansembe wa ng'anga ameneyi. Akamulankhula zimene alankhula Apolozi ndi zimene iyeyo amamasulira nkumamuuza ng'anga zimene alankhula. Muchapangira munthu avimbuza. Ndi mmene samachitira anthu amene mu 1906 anthu kusonkhana kumapemphera kunakwamba kulankhula kabwino zina zake zoti nange sangazimvetse bwino. Ndifako chapter 3 amfotokoza kuti America azatsitsa moto. Mulungu akumwamba adatsitsa moto, mphamvu ya Mzimu kudza pa okhulupirira. Nayenso Satana ndi anthu amada akhazika adatsitsira moto mu 1906. Chitsitsireni moto umene mu 1906 zimene dambakaye mu 400 BC. Moto umene wakhala ukuyenda malo anthu ooneka okhulupirira osiyanasiyana m'madera ku dziko lonse lapansi uwafalikira. M'bale wanga ngati ndifunsa kuseriku ndikuwerenga nanu chapter 16 chivumbulutso verse 13 mpaka na 14 pali mawu awa. Ndipo ndinaona motuluka mkamwa mwa chinjoka, ndi mkamwa mwa chirombo, ndi mkamwa mwa mneneri wonyenga, mizimu itatu yonyasa ngati achule. Pakuti ali mizimu ya ziwanda zakuchita zizindikiro zimene zituluka kunka kwa mafumu a dziko lonse, kuwasonkhanitsira ku nkhondo ya tsiku lalikulu la Mulungu wamphamvu yonse. Haleluya. M'bale wanga kuli nkhani ya Armageddon kutsogoloko ndidzayifotokoza bwino. Nkhondo ya Mulungu. Ndi Yohane adaona m'masomphenya, adaona chinjoka amene ali Satani, adaona chirombo umene uli ufumu wa America ndi ufumu wa Roma chipembedzo, adaona nyenyeri onyenga imene mipingo yakugwa ya chiprotestanti imene ku America kusonkhana malo amodzi. Maulalika apita kumbuyo kudakamba za mkulu Jonathan Khan, komanso nakamba za wina Tony Palmer. Amasonkhanitsa ndi kuwasonkhanitsa anthu mapemphero osiyanasiyana. Ndakufotokoza kunena kuti Yohana akuona masomphenya, adaona kuchokera mkamwa mwa chinjoka, Satana, chirombo komanso nyenyeri onyenga. Akuti mkamwa mwa amene wawa adaona mukutuluka mizimu itatu yonyasa yonga achule. Ndimafuna ngoganizira pang'ono kuti kodi chule akamafuna kugwira chakudya chake amagwiritsa ntchito chani? Wayankha lilime. Lilime. Ndiyeno pa tsiku la Pentekoste pachi kudagwa malilime onga moto. Ndi Satana zimapanga pa dziko lapansi moto modatsitsidwa ku Los Angeles umene ukuyenda ku dziko lonse lapansi. Malilime. Mizimu itatu yonyasa yonga achule. Ndi ukaziyang'ana nkhani zimene zikuyenda pa dziko lonse, nkhani zimene zimayendera nkhani zimene pa dziko lapansi zimasakasaka anthu amene akuona kuti moyo wawo ndopanikizika kuzachuma, kumaphunziro. Ndifake umamva anthu ambiri akupanikizika kuti bwirana pamuchira, bwirana pamulandira zakuti, apamulandira zakuti. Koma ngono uthenga wa Stefano ndi wa Petro amene adzazidwa ndi Mzimu Oyera akutchula tchimo la anthu ndi kulapa kwake. Uthenga usadomkondweretsa munthu. Ndifake Stefano adamupha, koma lero uone mmene zikuyendera zinthu zimenezi. Ndi akuti mizimu iyi adayione kunka kupita kwa mafumu ku dziko lonse, osasankha malo, ku dziko lonse, kuwasonkhanitsira ku nkhondo ya tsiku lalikulu. M'bale wanga moto matsiro dziko lapansi, malilime a counterfeit amene Satana amponya ku dziko lapansi, ntchito yake akuwasonkhanitsira anthu ku nkhondo ya Armageddon, ku nkhondo yayikulu ya Mulungu wamphamvu zonse. Kodi ukudziwa kuti Mulungu adayamba minyaponso nkhondo imene yazilankhulo? Verse 9, chifukwa chake anatcha dzina lake Babele, pakuti kumeneko Yehova anasokoneza chinenero cha dziko lonse lapansi. Kuyambira pamenepo Yehova anabalalitsa iwo pa dziko lonse lapansi. Babulo, chiyambi cha Babuloni chimenechi. Mu verse 1 amatiuza kuti ndipo dziko lapansi linali la chinenero chimodzi ndi chilankhulo chimodzi. M'bale wanga kuyambira Genesis chapter 1 mpaka chapter 11 dziko lonse lapansi lidali ndi chilankhulo chimodzi pansi pa Mulungu akumwamba. Ndika muna wina Nimrod amene amapembedza dzuwa adafika poza anthu tisafalikire pa dziko lapansi, tiye timange nsanja kuno. Ndi anasonkhana ku chigwa cha Sinara namba kumanga nsanja kumapita mmwamba. Ndi Yehova adaona chimene anthu akupanga, adati awa adzakwanitsa chimapanga.
ndadalankhula mawu Mulungu wakumwamba verse 4 ndipo anati tiyeni timange mudzi ndi nsanja pamutu pake kufikira kumwamba nimo adauza anthu choncho. Ndi Yehova ataona zimenezi tsopano adalankhula mawu verse 6 ndipo Yehova anati taonani anthu ali amodzi ndipo onse ali nacho chinenedwe chawo chimodzi ndipo ichi ayamba kuchita ndipo tsopano palibe kanthu kakuwaletsa nawo kamene akafuna kuchita. Tiyeni titsike pomwepo tisokoneze chinenedwe chawo m'bale wanga. Mulungu adatsika ku mpando wake kutsika ndi kudzasokoneza anthu chilankhulo chawo. Zilankhulo zonse pa dziko lapansi zidambira amene koko. Ukatenga Baibulo la Chingerezi mawu amene akunena kuti adasokoneza chilankhulo chawo, mabaibulo ena amalemba kuti tongue, mabaibulo ena amalemba kuti language. Ndife ku chapter 2 kuja kudagwaso malilime amoto language. Zilankhulo zimene zili pakati pa anthu. Zilankhulo izi adabweretsa ni Mulungu mwini wake kwa balalitsa anthu confusion. Babylon ndi Babulo amayimiria chisokonekero. Ndife ku 2 Korinto chapter 14 verse 23 Paulo adalankhula kuti kodi anthu akasonkhana pamodzi namalankhula zosadziwika bwino wina osakhulupirira akalowa sadzanena kuti mwayaluka confusion. Babulo ndifuna mbire kumapeto kwa uthenga m'bale wanga funa kamba za pakati posiku pali mkudza tingadziwe bwanji kulandira Mzimu Oyera chimene ukambirana kwambiri muthenga umenewo. Ndi Babulo ndi chisokonekero. Ndi Yohana adaona mizimu yonyansa nga achulupira mwa anthu osiyanasiyana kuwasonkhanitsira ku nkhondo ku dziko lalikulu la Mulungu wakumwamba ku chisokonekero. Ndilo dziko lapansi ukaliyang'ana lili mu chisokonecho kachokha cha chipembedzo. Chisokonekero cha chipembedzo ndi mu chapter 17 verse 4 and 5 pali mawu awo. Ndipo mkazi anavala chibakuwa ndi mlangali nakometsedwa ndi golidi ndi miyala mtengo wake ndi ngale nakhala nacho mdzanja lake chikho cha golidi chodzala ndi zonyansisa ndi zodetsa za chigolo chake. Ndipo pamphumi pake padalembedwa dzina chinsinsi Babulo wakulu amayi wa chigololo ndi wazonyansisa za dziko. Akuti alipo mkazi amene ali ndi mayina chinsinsi yemweyo Babulo wakulu chisokonekero, yemweyo amayi wa chigololo, yemweyo wazonyansisa za dziko. Ndakati amayi wa chigololo ndi ana ake ameneyoyo zonyansa zonse za dziko lapansi akuti ndi zake iyeyo. Mulungu alola kuti malilime abodza afike pa dziko lapansi. Cholinga chake kuwasonkhanitsira anthu ku tsiku la nkhondo lalikulu Armageddon. Mafumu ndi anthu osiyanasiyana Mulungu akuwasonkhanitsira kumeneko. Paulo adalankhula mawu achenjezo awo. Pakuti otere ali atumwi onyenga, ochita ochenjerera, odzionetsa ngati atumwi a Khristu. Koma kumeneko ndipo kulibe kudabwa pakuti Satana yemwe adzionetsa ngati ngelo wakuunika. M'bale wanga Satana ndikati ali kipchiti akuti amadzionetsa ngati ngelo wakuunika. Ukamuna COVID imene akuyendera uzomakhala ngati basi mafurira kai. Ukamva nkhani za vaccine zikubwera ngati zabwinobwino. Ukamva za 5G zikubwera ngati zabwinobwino. Satana samabwera ngati imene alili Satana amabwera ngati ngelo wakuunika. Malilime obodza amene awandawa zimoneka zabwino. Munthu kumamva basi zina zake nthupimu kumati ndadzazidwa ndi Mzimu Oyera ngati zabwino. Amadza ngati ngelo wakuunika Satana. Pofunga kuchenjera kwambiri kumamva ngati Mzimu Oyera akulamulira olalikira, kumamva ngati Mzimu Oyera akulamulira pa mpingo, akulamulira mu gulu okhulupirira. Samala m'bale wanga Satana amadza ngati ngelo wakuunika. 1 Yohana chapter 4 verse 1 okondedwa musamakhulupirira mzimu uliwonse koma yesani mizimu ngati ichokera kwa Mulungu. Popeza aneneri onyenga ambiri anatuluka kulowa mdziko lapansi. Kudoliva vesi okondedwa musamakhulupirira mzimu uliwonse. Mizimu ina ndi Achule, mizimu ya ziwanda kuti kupita kwa mafumu. Ndosamakhulupirira mzimu ina uliwonse koma yesani mizimu ngati ichokera kwa Mulungu. Ndifuna ndikupatse chinthu chimodzi. Udzangoyesa tsiku lina kutenga foni yako ndi udzapite malo amene anthu akulankhula zinthu zotchedwa malilime. Udzangopita ndi udzajambule. Ukadzajambula udzapeze mpata unena kuti udzafunse mmodzimmodzi paikha modzi kuti uyu anali kupemphera ndi udzangotenga zimajambula zija udzapita kwa ina aliyense paikha udzafunse kuti bali wanga malilime awo tamasulira kuti sindikumva yani. Udzamva zimazi amasulire ndi udzazisunge. Ukadzachita mwayi udzapita sunga khali kwa abusa amene kuti abusa wina kamankha malilime kupemphera kuti anankha mawu awo kuti yakutanthauzani. Ukadzasonkhanitsa zonsezo udzapeza kuti anthu adzamasulira mosiyanasiyana. Mwina asinadzana kuti sakudziwa kuyesa mizimu. Komano kwa Korinto fotokoza kuti wina akalonkha malilime wina kwena kumasulira. Ndipo ipatsuka Pentekoste paja zimamveka kwa anthu nkumamva bwinobwino. Sindikambapo zambiri amene zikhaleke choncho. Ndifuna soti pite kumapeto kotengo kunena kuti m'bale wanga
chizindikiro chona munthu alandira Mzimu Oyera sikugudubuka pansi, sikumenya khoma. Zimamvetsatu chisoni kuna munthu akugudubuka pansi akuvula zovala koma chonse chimabwa kuchalichi wavaka minisketi ndikusinde kwakhedu kuli pati mina kugudubuka mvoka trouser kothina koma ndi mayi. Bale wanga tamva mawu awa amene Mungu auchenjeza Chivumbulutso chapter 18 verse 1 ndi 2 pali chenjezo ila kunena kuti zitatha izi ndinaona mngelo wina wakutsika mmwamba wokhala na ulamuliro waukulu, ndipo dziko linaonekedwa ndi ulemerero wake, ndipo anafuwula ndi mawu olimba nanena, wagwa wagwa Babulo waukulu, nusandulika mokhala moziwanda, ndimosungiramo mizimu yonse yonyasa, ndimosungiramo mbalame zonse zonyasa zodanidwa m'bale wanga Babulo. Babulo ndimosungiramo ziwanda, musungiramo mizimu yonyasa. Samala m'bale wanga, samala. Konanga urani verse 4 akunena, ndipo ndinamva mawu ena wochokera kumwamba nanena, tulukani mmenemo anthu anga, kuti mungayanjane ndi machimo ake, ndi kuti mungalandireko ya miliri yake. M'bale wanga Yehova akuyitana, tuluka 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 mmenemo kulandira Mzimu Oyera m'bale wanga, kana kulimbika kulake uthenga wabwino kuyenda naye Yesu tsopano. Ndi mawu akulankhulidwa 2 Korinto chapter 5 verse 17 akulankhula mawu awa. Chifukwa chake ngati munthu aliyense ali wa Khristu ali wolengedwa watsopano, zinthu zakale zapita, taonani zakhala zatsopano. Iwe ndine m'bale wanga tenda moyo wosokonekera mu dziko lapansi. Chozizwa choposetsa chimene Mulungu angakondwere nacho ndi kutembenuka kwa mtima wako, kuti zakale zimene umachita zisiyike. Ngati umaba kumba kubako kuchoke, ngati umatukwana kutukwanako kusinthike, ngati umacha chigololo chigololo chisinthike. Chimechi ndicho chozizwa choposa chimene chingaonetsere kuti munthu alandira Mzimu Oyera chimene chocho. Koma udzaona anthu ambiri otumikira masiku ano amanamiza anthu osauka, ponyani kenako amatenga ndu kumapita nazo anthu kumasi ali ndi njala. Pali Mzimu Oyera pamenepo, amene Mzimu Oyera akulamulira moyo wake amakhala ndi makhalidwe oterewa. Mmene ndikumaliza tsopano Galatians chapter 5 verse 22 ndikumaliza motere. Koma chipatso cha Mzimu ndicho chikondi, chimwemwe, mtendere, kuleza mtima, chifundo, kukoma mtima, chikhulupiriro, chifatso, chiletso. Pokana zimenezi palibe lamulo. Koma iwo a Khristu Yesu adapachika thupi ndi zokhumba zake ndi zilakolako zake. Moyo wako ulipotani m'bale wanga? Ambuye Mulungu akumwamba akulankhule, zakale zipite zikhale zatsopano. Ulole kuti masiku akumapeto ano pamene mdima uli mkudza, nyali yako imene watenga, pamene kuphunzira mawu a Mulungu kutchalichi kandi ku skulu, pamene ukulalikira mlaliki nzanga mbusa nzanga shehe, mawu okhawo paokha sakwanira, zofunika Mzimu Oyera. Chifukwa Mzimu Oyera ndiwo mafuta kuyika mnyali imene mwanyamula. Davide adalankhula, mawu anu ndo nyali kumapazi anga, kuwunika kwa panjira yanga. Mzimu Oyera mwapo adalankhula kwa Efeso chapter 6 verse 17 kuti mawu ndo lupanga la Mzimu Oyera. Ndi m'bale wanga lola kuti Mzimu Oyera alamulire moyo wako, mulandire Mzimu Oyera akutsogoze masiku ovutawo. Chifukwa amene mdima uli mkudza ndi okhawo amene Mzimu Oyera akulamulira moyo wawo adzawa kuti mnyengo zovuta zonse. Ambuye akusunge mu mtendere mu dzina la Yesu Khristu. Amen. Nthawi ndi yomwe yachita njiro, koma ndiyamikire kuti inu munali pamenepo kumvesa radio ndi chidwi. Ndiyamikirenso azinzanga amene mudapanga magulu nkumamvera programu imeneyi. Kumbukirani kuti mwina muli ndi ndemanga kamena muli ndi mafunso pa zimene mwamva mu programu imeneyi, mwawi ulipo wokuti mukhoza kuchita ndemanga kapena kufunsa mafunso pochayalamya kapena kutumiza text message kapena pa WhatsApp pa 0manayina25 614 147 0manayina25 614 kapena 0ma821 769 323 0ma821 769 323. mukatero muyankhulana ndi evangelist Yankho Malizani. Ndiyamikire nzanga pamakinapo Richard Fondale wagwira ntchito yotamandika kwa basi. Ine dzina langa ndi Jone Mulimbika kuchokera ku mastudio azinayi. Mwakoma nonse, pitirizani kumvera maprogramu otsatirawa. Ndapita ndatopa ndikunamizira moyo wa chipembedzo, pamene mphamvu yakeyo ndinayikana.
ndatopa ndikunamizira moyo wa Chikristu, ndikupempha mundisinthe Mbuye. Ndatopa ndikunamizira moyo wa chipembedzo, pamene mphamvu yakeyo ndinayikana. Ndatopa ndikunamizira moyo wa Chikristu, ndikupempha mundisinthe Mbuye. Ndatopa ndikunamizira Chikristu, ndalema ndikuzinamiza ndekha, ndikupempha inu Yesu ndikhale wanuyo, ndikupempha mundisinthe Mbuye. Ndatopa ndikunamizira Chikristu, ndalema ndikuzinamiza ndekha, ndikupempha inu Yesu ndikhale wanuyo, ndikupempha mundisinthe Mbuye. Ndatanganidwa nalo dziko nthawi yotayita, pamene Ambuye muli pafupi kudza. Ndatopa ndikunamizira moyo wa Chikristu, ndikupempha mundisinthe ine. Ndatanganidwa nalo dziko nthawi yotayita, pamene Ambuye muli pafupi kudza. Ndatopa ndikunamizira moyo wa Chikristu, ndikupempha mundisinthe ine. Ndatopa ndikunamizira Chikristu, ndalema ndikuzinamiza ndekha, ndikupempha inu Yesu ndisiye chimolo, ndikupempha mundisinthe ine. Ndatopa ndikunamizira Chikristu, ndalema ndikuzinamiza ndekha, ndikupempha inu Yesu ndisiye chimolo, ndikupempha mundisinthe ine. Ndikupempha mundisinthe ine. Ndikupempha mundisinthe ine. Ndikupempha mundisinthe ine.